Karbi Anglong Super Cup 2024 kepathu kepangcheng pon arni FC Rongbin Dongkamukam atum 3-2 goals pen kachepahai pon. Kedamtang Aru niphai krepho arni Dongkamukam Haberam Kimo Terang pathu aklam along Red Bull FC atum chepachirpi ponsi Karlitang Kamsing Ronghang aphan kachikimo amen pen Karbi Anglong Super Cup 2024 kepathu kepangcheng pon. Bangso kepathu kepangcheng pon amei along aluhi aman pen Executive Engineer Badan Singh Tisso, Engineer Robinson Kro, Rong Asar Prakash Rongphar, Tekelangjun Sports Association amaiphu Samsing Ingti, Dongmukak Sports Association kongchunbang Komol Rongphar, Karlitang Kamsing Ronghang apo Babu Ronghang atum chetongdun. Bangso kepathu pangcheng ponpe aphrang Karlitang Kamsing Ronghang alangli karjong Chom Rongme kedodun long pameji aphan pura minute isi apor kachikimo asai dengponsi kepathu pangcheng ponlo. Kepathu pon atum lake FC Rongbin Dongkamukam lapen NASA FC atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu ponbom apor un ahut FC Rongbin Dongkamukam atum kethek muchot ajok 3-2 goals pen chepahai ponlo. Lapen players of the match abangke inutvet abangphu goal kethom kethap abangphu Rajib Rongpi pensi chepalong ponlo. Bangso kepathu kebi pon alamthe Red Bull FC abidisar Jising Ronghang ahin pen kethan ponke Karlitang Kamsing Ronghang pen elongvet a-club kepathu rapetver apotsi alangliphan kachikimo ponji aphan lapen kepathu ahin ansose aphrang keja ponji aphansi bangso kepathu bi ponlo pusi than pon. Lapen Red Bull FC amaiphu Jirjar Terang, kongchunbang Sarmon Taro, bidisar Jising Ronghang lapen Bolon Taro, klembangphu Turbong Kro atum ahin pen kethan pon lake bangso kepathu along mesen mesen a-players ingvai ponsi akangtui angdeng mate prekjam state club along kepathudun longji aphanta tovar japonji pusi than ponthu. Lapen bangso kepathu along kacherapdun PWD Dongmukak Road Division atum lapen Ove Chingthur FC abidisar Siim Ronghang anparta penang an abangphu atum cherapdun aputhak sitame alanglitum ahin pen kachoro pajirpon. Kechengsi angdeng Karbi Anglong Super Cup dak nelitum kachinghon Karlitang Kamsing Ronghang amen pensi nelitum dak Dongmukak Haberam Rongphar pathu aklam along nelitum biponlo. Pini kechengsi lake FC Rongbin Dongkamukam lapen NASA FC dak Narlongati Dongmukak latum angbongsi chepate ponlo. Lapen kepathu kadokave abangke kangkrung kangsai atum aphan nelitum choro nangji, nelitum ingsamjin pensi pachun pon longlo. Lapen nelitum labangso kepathu non pini kecheng pen mo 26 an Changdung kiti nelitum thek ponlo. Lasi labangso kepathu esek nelitum along hidat pen chenglok lapen akaprek kaprek atovar pen nelitum anang kacherapdun dak nelitum Dongmukak along amat PWD nelitum kachinghon Sir Bodon Singh Tisso, Executive Engineer lapen alanglitum a-team la PWD pensi nelitum aphan official sponsor nangpidunlo lapen ako co-sponsor nelitum along do itum kachinghon Siim Ronghang lapen Ove Chingthur Aterang atum. Alanglitum nangcherapdun nangkok athe abangke ilitum kachinghon Karlitang Kamsing Ronghang alangli men pensi kebipon mina apot lapen Kamsing Ronghang alangli chevoive angko lapen alangli dotik ke Red Bull along sitame alangli kepathirkluk pen kepathu kechepaduk nai abanglo lapen Chingthur along ke alangli methang arong amatlo. Lasi alangli kai lamo chethanji pulote ding-o, seta nelitum pini, nelitum, nanglitum media hoi pen nelitum pachini abangke labangso kepathu kebipon nangkok abangke nelitum la-o kimi atum aphan nelitum kangthur ponji. Football chot lapu kali, bonsitame kaprek kaprek kepathu ason, kepathu ahin kachingthur chot lapu abang nelitum matha damde, sitame kacharli anatthu sitame kangthur ponji aphansi nelitum FC labangso Red Bull FC pen ke nelitum akemang do. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.